Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم Muhterem Müslümanlar, bizlerni yaratqan Rabbimiz Allahu Teala bizlerge bu dünyada nasıl yaşamaq kerek olğanını da ögretkendir. Nelerni yapsaq bizim içün faydalı olacağını bildirdi. Nelerni yapsaq bizim içün zararlı olacağını da bildirdi. Bizim içün Allah Teala eñ faydalı, eñ kelişken şeylerni aşamaq, içmek mevzusında eñ faydalı, eñ zararsız, bizim bedenimizge güzel olğan şeylerni elâl etkendir. Bizge zarar bergen, bizlerni insancılıqtan çıqarğan, ayvan sıfatına tüşürgen bazı içimliklerni ve aşlarnı da Allah Teala bizlerge haram etkendir. Allah Teala bir şeyni eger elâl etken olsa, o şey faydalıdır, o şeyde zarar yoqtırdır. Amma bir şeyni Allah Teala haram etken olsa, yasaq etken olsa, o şey insan içün zararlı olğanı içün Allah Teala o şeyni haram ete. Ya bedenine zararlı, ya qorantasına, ya insanlar arasında munasebetke zararı olğanı içün Allah Teala bazı vaqıtte yasaq ete. İşte, bugün de bizler, inşallah, vaazımızda içkiniñ zararları aqqında ve ögümizde yaqınlaşqan Yılbaşı bayramı dep aytılğan kün aqqında inşallah bazı bir şeylerni añlatacamız, bazı bir şeylerni sizlernen paylaşacamız. Quran-ı Kerimniñ bir ayetinde Allah Teala böyle buyura, Bismillahirrahmanirrahim. El-yevme ekmeltu lekum dinukum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslame dina. Ey qullarım, ey insanlar! Bugün men siziñ diniñizni tekmilledim, tamamladım, endirdim bütün dinni sizge. Bilgeniñiz kibi, Quran-ı Kerim 23 yılda keldi. O bir dinlerden, o bir kitaplardan farqlı olaraq, Quran-ı Kerim 23 senede keldi, 23 yılda. Bütün meselelerge cevap berip, suallerge cevap berip, vaqia ve adiselerni açıqlap, ayetler böyle insanlarğa yavaş-yavaş endirildi, Peyğamberimizge endirildi. Peyğamberimiz de insanlarğa añlattı. Ve böyleliknen 23 yılda Quran-ı Kerim keldi. Allah Teala Quran-ı Kerimde bizim yaşayışımızda, bizim ömrümizde, bizim ögümizge çıqacaq bütün meselelerni Allah Teala añlattı. Çünki bizlerni O yarattı. Bizlerni Yaratqan, bizlerge nasıl yaşamaq kerek olğanını eñ yahşı bilir. Çünki bizni O yarattı. Bizim nege muhtac olğanımıznı, nege ihtiyacımız olğanını eñ yahşı O bile. Neniñ faydalı olğanını eñ yahşı O bile. Neniñ zararlı olğanını da eñ yahşı Allah Teala bile. Çünki. Bizlerni O yarattı. Biz ne aytamız, meselâ, Mülk suresini oquğanda, Ve asirru qavlekum av icharû bih, innehu alîmun bizâtis-sudûr. İsteseñiz, içiñizden aytıñ, isteseñiz, Sesnen aytıñ, İnnehu alimun bizatis-sudur. Siziñ içiñizde, yürekleriñizde, qalpleriñizde ne gizlegeniñizi, ne saqlağanıñızı, episi, episini O bilir, dey Allah Teala. Yani, iç kimse bellemesin ki, iç kimse zannetmesin ki, aqlımızda olğanını, bizim niyetlerimizni tek biz bilemiz, başqa kimse yoq. Bizlerni yaratqan, o niyetlerniñ, o saqlanğan yerini, qalpni, aqılnı, onıñ da yaratıcısı kene Alla. Bu sebepten o, biz açıqtan da söylesek, gizlesek da er şeyni Allah Teala bile. İşte bu sebepten, ürmetli musulmanlar, bizni yaratqan, bizlerge böyle bir şekil bergen, baqıñ, episimizniñ şekili bir, bir baş, eki ayaq, eki qol, bir qalp, Aq ciger, qara, episimizniñ yaratılışı bir, baqsaq, forması bir. Elbet, birisi sarı saçlı, beyaz, beyaz saçlı, qara saçlı, mavı közlü, qara közlü, böyle farqlar bar. Amma körünişte episimiz bir. Yani episimizniñ yaratıcısı, yarat, epsimizni yaratqan Allah Teala bizlerge bir şekil berdi. Ve insanğa ne kerek olsa, olarnı berdi bizim bedenimizde, nege muhtac olsa. İşte, bu Allah Teala bizlerge bu bedenni bergen ve bizim ihtiyacımıznı bergen, bedenimizdeki ihtiyac ve dünyadaki ihtiyaclarımıznı episini, episini bergen Allah Teala bizlerge Qurannı yolladı 23 yılda. Ve o yerde de, Quran-ı Kerimde de, bizlerge qaysı yerde, nerelerde nasıl areket etmek kerek, onı bildirdi. Meselâ, terazede ölçep tartqanda, doğru ölçüp tartıñız, dedi. Veylün lil mutaffifin dedi, meselâ. Yazıqlar olsun, terazede ya da ölçep tartqanda terazeden oynağanlarğa, dedi. Yazıqlar olsun, dep. Bu ne demek? Demek ki, bu işte yalan qarıştırğan, ilekârlıq, ile yapqan insanlarğa yazıqlar olsun, dey. Yani böyle yapmañız, dey. Ya da, meselâ, borc alğanda, dey, yazıñ, dey, ve eki eki dane şaat tutıñ, dey. Yani bu niçün böyle? Allah Teala bizni, insan, insannıñ tabiatını, insannıñ psihologiyasını bile. Çünki insan yarın inkâr eter, yoq, dey, bu qadar almadım, bu qadar aldım, der. Men senden almadım, der, bir şey, onıñ içün Allah Teala yazıñ, dey. 1500 yıl evvelsi yazıñ, dey. Notariuslarnıñ çıqqanı daa ne qadar oldı? Onı Allah Teala o vaqıtlerde onı, yani er yerde, er meselede nasıl areket etmek kerek, onı Allah Teala añlata. Qorantada, ana-babağa, apay-aqay bir-birinen munasebeti mevzusında, alış-verişte, evlilikte, nikâhta, ibadetlerde, er yerde de bu meselelerni Allah Teala böyle añlata. Bunı kimlerge añlata? Kim Qur'anğa boysuna, kim Qur'annı özüniñ yaşayışında rehber aldı, olarğa seslene. Amma kim de aytsa ki, eger, Yoq, men Quranğa boysunmaycam. Yoq, men Qurannı özümge rehber yapmaycam, men başqa bir kitapnı özümge rehber yapacam. Yoq, maña bu kelişmey, maña böyle kelişe, dep ne yapsa, elbette, ahirette de oña köre esabını berecek. Amma kim Allah Taalânıñ aytqanını yapsa, musulman sözüniñ manası, Allaha teslim olğan demektir. İç bir musulman aytıp olamaz, E, bu yerde maña kelişe, amma Qurannıñ bu ayeti maña kelişmey. Bu yerde böyle yapayım, amma başqa yerinde özüm bilgen kibi yapayım. Yoq, olmaz. Bu şeytannıñ bir vesvesesi, bir tuzağı. Neticede insan özüniñ aqlına köre, özüniñ fikrine köre yapsa, Allahnıñ emri turğanda, o özüne köre başqa bir şey yapsa, özünikini doğru sayıp, o yerde zararğa oğrar. Çünki Allah Teala eñ doğrusını teklif ete, amma insan dey ki, men böyle yapacam. Ve o yerde insan zararğa oğrar. Onıñ içün Allah Teala ayta, El-yevme ekmeltu lekum dinukum, Men sizniñ diniñizni tamamladım, tekmilledim, eksik iç bir şey bıraqmadım. İbadetlerde, aqaid, aqidede, ibadette, eyiliklerde, ihsanda, insanlar arasındaki munasebetlerde, bütün şeylerde, bayramlarda, seyranlarda, bütün şeylerni men sizge bu kitapta añlattım, dey Allah Teala. Yani bildirdim, tekmil. Bu ne manağa kele? Bizler başqa bir kitaptan, yani bizim dinimizniñ kitabı Quran, temeli Quran. Eger bizler bu kitapnı başqa bir yerge qoyup da, başqa bir kitaptan men bazı şeylerni almağa tırışsam, demek ki, men sanki bu kitapta eksikler bar da, men başqa kitapqa daa muhtacım dep, başqa kitaptan almağa tırışam. Aslında Allah Teala böyle aytmadı. Allah Teala men sizge tekmil ettim diniñiz dedi, er şeyni bildirdim. Başqa bir ayette Allah Teala ne ayttı? İnned-dine indallahil-İslâm. Allah qatında din, qabul etilecek din İslâmdır dedi. İslâm ne yerde añlatıla? Quran Ve Qurannı açıqlağan Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem sözleri, bular hadisler. İşte bu İslâm, İslâm qabul etilecek sizden, dey Allah Teala. Başqa bir ayette, Ve radıytu lekumul İslâme dînâ, Ve din olaraq İslâmnen tek kelseñiz benim qarşıma, o yerde, o vaqıtte sizden razı olacam, dey. İslâm dininden kelseñiz, o vaqıtte razı olurım. Adam bu dünyada bir şey yapmadı, ne Allahnı tanıdı, ne ibadet etti, imanı var, yoq belli degil. İstegen kibi yaşadı, soñra da ahirette de Allahtan bir şeyler ümüt ete. Ürmetli musulmanlar, Allah Tealadan bir şey ümüt etmek içün, Allahnıñ merhametini, rahmetini istemek içün mutlaqa bu dünyada bizler imtihan dünyasında Onıñ aytqanlarını yapıp, Onıñ köstergen yolundan yürümek kerekir. Allah Teala, bilesiz, Adem peyğamberden başlap bütün insanlarğa doğru yolnı añlata. Peyğamberler de Allahtan alğan haberlerni insanlarğa añlata. O vaqıtten başlap bütün insanlarğa doğru yolnı işaret ete Allah Teala. Elbette, doğru yolğa turğanlar qurtuldı. Amma bu yolnı inkâr etip, başqa yollarğa çevirilgenler, elbette, büyük zararğa oğrağandır. Peyğamberimiz Hazreti Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde, veda etkende, yani endi vefatı da yaqınlaştı, o yerde ne ayttı? Ey, ashabım! Ey, benim arqadaşlarım, sahabelerim! Men sizge eki emanetni bıraqayım, dedi. Men sizge eki emanet bıraqayım. Eger o eki emanetke sarılsañız, o eki emanetni tutsañız, siz doğru yoldan çıqmazsıñız, doğru yolda olursıñız. Birincisi, bu Allah Tealânıñ kitabıdır, dedi, yani Qurandır. Ekincisi de, menim sünnetim, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ aytqan, yapqan ve begengen şeyleridir. Bu da Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünneti. Onıñ içün bu eki emanet, emanet nedir? Alğanıñ kibi qorçalamaq, alğanıñ kibi diqqatlı olmaq. İşte, musulmanlar bu eki eki emanetke saip çıqsalar, bu eki eki emanetke köre yaşasalar, o vaqıtte, inşallah, yañlışqa tüşmezler. Amma bu eki emanetni bıraqıp, Başqa şeylerge köre yaşasalar, o vaqıt yollarını şaşırmaq mümkün. Allah Teala bir ayette böyle buyura, Peyğamber, Hazreti Muhammed, sizge ne bergen olsa, onı alıñ. Neden sizlerni saqındırğan olsa, neden sizlerni uzaqlaştırğan olsa, o şeylerden de uzaq turuñ, dey. Onıñ içün, baqıñ, peyğamberlerniñ vazifesi, Allah Tealânıñ emirlerini añlatmaq, Quranlar, Qurannı açıqlamaq. İsa peyğamber İncilni açıqladı, Musa peyğamber Tevratnı, Davud peyğamber Zeburnı. Yuz sayfa daa keldi, bazı peyğamberler sayfalarını açıqladı. Er bir peyğamber Allah Tealânıñ emirlerini açıqlamaq vazifeleri. Açıqlağanda da, Onı açıqlağanda öz aqıllarına köre açıqlamay ediler, kene Allahtan alğan haberlernen olarnı açıqlay ediler. Quranda Allah Teala ne buyura? Bismillahirrahmanirrahim, Ve ma yantiqu anil heva in huve illa vahyun yuha. Muhammed peyğamber öz-özünden laf etmez, uydurıp çıqarmaz, onıñ laf etken şeyleri Allah Tealadan kelgen haberlerdir, dep buyura. Bu sebepten hadisler de, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem sözleri de iç bir vaqıt öz aqlından, fikirinen uydurıp çıqqan şeyler degildir. Ürmetli musulmanlar, Peyğamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ömür boyu insanlarnı doğru yolğa davet etti, yañlış şeylerden uzaqlaştırdı. Ve baqıñ ne ayta, dey ki, Menimnen siziñ misaliñiz nege nege oqşay, dey. Menimnen siziñ misaliñiz nege oqşay, dey. Bir yerde bir ateş yana, bir ateş yana. O ateşke köbelekler uça. Ateşni körseler, böyle çıraqnı körseler, o yerge köbelekler uça. O ateşni yaqqan kişi o köbeleklerni yanmasınlar dep uzaqlaştıra o ateşten, amma olar kene o ateşke uça. Menimnen siziñ misaliñiz de buña oqşay, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ateş bar, ahirette cehennem bar. Men sizlerni uzaqlaştırmağa tırışam ateşten, Allah Taalanıñ emirlerini añlatıp, bildirip, amma sizler añlamayıp, diñlemeyip, kene o ateşke uçmağa tırışasız. Men sizlerni uzaqlaştırmağa tırışam, o ateş yaqqan kişi nasıl köbeciklerni uzaqlaştıra, men de sizni o ateşlerden, ateşten uzaqlaştırmağa tırışam, amma siz kene de o ateşke uçasız. Ürmetli müslümanlar! İnsan bu dünyada aqlını toplamasa, insan bu dünyada eger tüşünmese, ahirette vaziyeti, alı pek qıyın olur. Künde beş vaqıt namaz qılğan insan, bilesiz, er namazda Fatiha oqunır. Er namazda o künde 40 rekât namaz qıla olsa, 40 kere İhdinas-sıratal mustaqim dey. İhdinas-sıratal mustaqim. Ey Allahım, meni doğru yolğa qoy. Ya, ey Allahım, meni doğru yoldan ayırma. Yani bu duadır bu. Eñ büyük surelerden bir tanesi. Ve bunı bu, böyle dep Allah Teala'dan istey, Ya Rabbi, meni doğru yoldan ayırma. Ve çoqusı elhamnı ezberge bile. Allah Teala'dan doğru yol istey, amma özü misal namaz qılmay. Beş vaqıt namaz qılmay, tek cumadan cumağa ya da bayramdan bayramğa. Ya da doğru yolğa qoy, ya Rabbi dep dua etkende de doğru yolğa turmağa tırışmay, manasını añlamay çünki, tek oquy, amma musulmancılığı tek camide qala. Camiden çıqqan soñ musulmancılıq unutıla. Musulman olğanı unutıla, areketleri, sözleri, işleri kene eski caillik areketleri ola. Bu sebepten musulman, İhdina-s-sıratal mustaqim, Ya Rabbi, meni doğru yolğa qoy, doğru yoldan alıp ket, doğru yoldan ayırma, dep istegende, bu doğru yol nedir doğru yol? Doğru yol bu Simferopol, Canköy trassası degil. Doğru yolnı Allah Teala özü bildire. Sıratallezine en'amte aleyhim. O doğru yol öyle bir doğru yol ki, sen kimlerni, kimlerge nimetleriñi, yani cennetiñi berdiñ, olarnıñ yolu. Kene bir sual kele aqılımızğa, ya kimlerge cennetni berdi Allah Teala? Başqa bir ayette de Allah Teala dey ki, Allah peyğamberlerge, şehitlerge, sıddıqlarğa, salihlerge cennetini berdi dey. Yani demek ki, biz Allah Tealadan İhdinas-sıratal mustaqim dep, Ya Rabbi, doğru yolğa qoy meni, doğru yoldan alıp ket meni degende, Ne isteyik demek ki, Allah Teala kimlerni, kimlerden razı oldı, kimge mukâfat berdi, yani voznagrajdeniye berdi, kimlerden razı oldı, olarnıñ yolunı biz Allahtan isteyik demek. Olarnıñ yolundan bizlerni ayırma. Yani cennetke kirecek insanlar, cennetke lâyıq kim ise, olarnıñ yolundan bizi alıp ket, dep. İşte bunı istegen insan oña köre areket etmek kerek. Niçün Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge birisi kelip ayta, Ya Rasûlallah, felânca böyle yaptı, böyle yaptı, böyle. Peyğamberimiz ayta, O namaz qılamı? E, qıla, ya Rasûlallah. Öylese onı bıraqıñız, o deñişir, dey. Ne içün? Çünki namaz qıla-qıla daima insan doğru yolnı soray. Ve ayette de Allah Teala ne ayta? Bismillahirrahmanirrahim. İnnas-salate tenha anil fahşai vel-münker. Namaz insannı yamanlıqtan ve çirkin işlerden uzaqlaştırır, toqtatır, dey. Ya ne yapacaq eger bir insan em namaz qılay, em yamanlıq yapay? Yani tek camide musulman, camide çıqqan soñ yanlış areketler. Demek ki, onıñ namazı tekmil namaz degil. Demek ki, onıñ namazı oturıp turmaq, tavuq kibi aşamaq kibi ola. Onıñ içün diqqat etecemiz. Namazğa turğan insan, ibadetini yapqan insan ne yapa, ne istey Allah Tealâdan, onı düşünecemiz. Er daim bunı düşünmek kerek, sayğılı cemaat. Baqıñ, musulman nasıl yaşamaq kerek? Sanki sen Allah Tealâdan isteysiñ, Ya Rabbi, maña bir kün ber, meselâ. Meselâ, insan öldi ve Allah Tealâdan istey, Ya Rabbi, maña bir kün ber, dey. Ve Allah Teala sanki oña bir kün bere fırsat. İşte bu yaşağan künümizni, bugünimizni, angi künde olsa, o künni öyle añlamaq kerek. Sanki men vefat ettim, Allah Tealadan bir kün, Ya Rabbi, maña bir fırsat ber de, men qulluğımnı yapacam, ibadetimni yapacam, keregi kibi saña şükür etecem, bütün işlerimni, güzel müslüman olacam, Ya Rabbi, bir kün ber, dep istedi. Ve sanki Allah Teala saña bunı berdi bir, bir künni. Öyle yaşamaq kerek, o künni. İşte o vaqıtta insan añlar esas qulluq ne manağa kelgenini, oña köre areket eter. Ürmetli musulmanlar! Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem yaşayışınen, sözlerinen, areketlerinen bizge yaşağan Quran olğandır böyle, yaşağan Quran, canlı Quran. Mekkeden Medinege köçkende o yerdeki insanlar bayram yapa edi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem nedir bu dep soradı. Olar dediler ki, ya bu bizim caillik devrinden o yerde qalğan, o yerde olğan insanlar musulman edi, amma bayramlar yapa ediler. Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem nedir bu dep sorağanda, ya bu caillik devrinden qalğan bizim bayramlarımız, eki bayramımız degende, Allah Teala, Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem dedi ki, Allah Teala bu bayramlarnıñ yerine sizlerge daa hayırlı eki bayram berdi dep, Qurban ve Ramazan bayramlarını bildirdi. Yani Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem musulmanlarnıñ o yerdeki yañlışını da tüzeltken oldı. İşte, ürmetli musulmanlar, mana ögümizde de yaqınlaşa bu yılbaşı bayramı. İşte, çoqusı insanlar bilip-bilip, çoqusı bilmeyip, farqına barmayıp bu yılbaşı bayramını keçireler. İşte, keçirmegenler de bar, keçirgenler de bar. Şimdi biz buña nasıl baqmaq kerek? İslâmiy noqtai nazardan bir müslüman nasıl añlamaq kerek bunı? Eñ evvelâ, aytqanım kibi, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Bu hadisinen bizlerge bizim bayramlarımız qaysı bayramlar olğanını bildirdi, Qurban ve Ramazan bayramı. Şimdi Yılbaşı bayramı degen bir bayram, elbette ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem qayd etmegen. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Qar baba urbasını kiyip yürümegen. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem eviniñ ortasına çam ağacı teregi, yani yolkanı tikip, tiklep, üstüni süslemegen. O künde sofralar, ziyafetler azırlamağan, ne yapmağan. Şimdi öyleyse biz ne yapmaq kerek? Bizler musulmanlar olaraq ne yapmaq kerek? Peyğamber yapmağan, amma künümizde bu bar, ne yapacağımız? İşte Allah Teala, Ve lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasenetun. Şübesiz, Muhammed Peyğamberde siziñ içün eñ güzel misal bardır degen. Muhammed Peyğamberni bütün musulmanlar qabul ete. Onıñ yolunı episi doğru saya. Öyleyse bizler de onıñ yolundan yürümege boynumızıñ borcu. Bu yılbaşı bayramında, muhterem musulmanlar, bazı yañlışlıqlarnı inşallah añlatayım, vaqtımız da bite. Qar baba degen bir qaraman bar. Qar baba degen bir qaraman böyle ne. Elbette ki, bu putperestlikten çıqma bir şey. Eñ birinci seferi 1605 yılda Germaniyada çıqqan bir şey bu, Qar baba nesi. Ve insanlarğa eyilik yapqan kişi olaraq tanıtılğan. Ana-baba aqşamdan balanıñ yastığınıñ yanına bir-eki bahşış qoyar, saba turğanda, Ana, saña Qar baba alıp keldi dep, Yani, böyle yalanğa, yañlışqa em özleri, em balalarını böyle efsanege, nege alıştırdılar. Bu sebepten Qar baba putperestlikten qalma bir adet ve bizim dinimizde, bilesiz, putperestlikke iç de yer yoqtır. İslâm dini kelgen soñ, Ve ca'al haqqu ve zahaqal batil, Allah Teala ne dedi? Haq keldi, batıl, yañlış, episi zayi oldı dedi. Onıñ içün bizler İslâmıñ inkâr etkenini, yañlış körgen şeylerni, Allah saqlasın, bir daa arqağa ketirgen kibi olmamaq kerek. Bu sebepten bizler Qar baba efsanesine ne özümiz işanamız, ne de öz bala-çağalarımızğa bunı añlatmamaq kerek. Soñra, Azreti İsanı ilâhlaştırma. İşte, bu insanlar Hazreti İsanı babasız doğdı dep, işte, Allahnıñ oğlu kibi sayalar. Bu ise aslı da bizim dinimizge kelişmegen bir şey, onıñ doğumını, şeyini. Quranda Allah Teala ayta, olar özleri bile, dey, İsanıñ doğulğanında ihtilâf eteler, yani aralarında farqlı fikirler bar onıñ doğulğanı mevzusında, dep Allah Teala onı bildire. Demek ki, kesen-kes onıñ ne vaqıt doğulğanını Allah Teala bile. İnsanlar çeşit türlü sözler ayta bile. Onıñ içün bizler Musulman olaraq, Hazreti İsanı büyük peyğamber sayamız, eñ büyük beş peyğamberden birisi, amma iç bir vaqıt Allahnıñ oğlu degil. Alla, iç bir vaqıt İsa peyğamber maña qulluq etiñ dep de aytmağan. Allah Teala ayta, İsa peyğamberin misali Adem peyğamberniñ misali kibidir, dedi. Adem peyğamber, İsa peyğamberniñ iç olmazsa anası bar edi. Adem peyğamberniñ ne anası, ne babası bar edi. Sen İsa peyğamberi Allahnıñ oğlu deseñ, oysa Adem peyğamberi de, Alla saqlasın, ne diycesiñ, de? İç bir vaqıt İslâm dini qabul etmegen bu İsa aleyhisselâmnıñ ilâhlaştırmasını. Bir-eki daqqañızdı alayım, cemaat, inşallah bitirecem. Baqıñ, bu yılbaşı bayram dep bilingen bayramda yapılğan yañlışlardan, dedik, Qar baba efsanesi, uydurma efsanesi, işte, insanlarnı, balalarnı bu şekilde aldatıp, Ve küçük balanı böyle masallarğa, nelerge, efsanelerge, yalanğa aldatmaq bar ve ve rızqıñ Allahtan degil de, bir insandan, bir uydurma bir efsaneden olğanına alıştırıla. Başqa bir şey, İsa aleyhisselâmnı ilâhlaştırmaq dedik, İsa aleyhisselâmnıñ doğumını, şeyini ne yapıp, onı ilâhlaştıralar. Ondan soñ yapılan başqa bir yañlış da bu çam ağacını, yani yolkanı kesmek ve qoymaq. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey, Qıyametniñ qopacağını haber alsam bile, bir terek ekmege vaqtım olsa, o terekni ekerim, dey. Kesip yoq eterim değil, kesip onı bir-eki kün süslep, yeşil, o çam ağacı, yani yolka, bu ölümsüzlikni, ebediyetni temsil ete, onı asalar ve üstüne asılğan o çıraqlarnı da, olarnıñ da manası, yaramay ruhlarnı quva, quva dep, quvalaylar bu şekilde, olar yansa, yaramay ruhlar quvula eken, o, o inançnen. Baqıñ, er bir areket aslı da İslâmda olmağan, İslâmğa ters bir areket. O, bu sebepten, bundan da başqa, eñ büyük yapılan yanlışlardan birisi, içki içmek. Bizim dinimizde eñ büyük günahlardan bir danesi ve bütün günahlarnıñ anası sayılğan bu içkidir. Allah Teala kesin-kes ayette bunı haram etken ve bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, bir musulman zina etkende mümin olaraq zina etmez, içki içkende mümin olaraq içki içmez, hırsızlıq yapqanda mümin olaraq hırsızlıq yapmaz. Yani, Allah saqlasın, içki içkende adam mümin olmaz, a ondan soñ da içki içti, öldi deyik, Allah bile nasıl gitti o bir dünyaya. Bu sebepten, ürmetli musulmanlar, işte bu qadar yanlış, bundan da başqa men endi daa çoq var, sayıp oturmaycam, yapılğan eglenceler, eñ soñunda şu ayetnen, inşallah, vaazımı bitirmek isteyim, Allah Teala bir ayette buyuruy, Allah sizge bu endirgen kitapta, yani bu Quranda, Onıñ ayetlerini inkâr etilgenini körseñiz, dey bir yerde, ya da Onıñ ayetlerini, Onıñ emirlerini aşağılanğanını körseñiz, eger mevzu başqa mevzuğa deñiştirilmese, o yerden uzaq turuñ, dey Allah Teala. Olarnen oturmañız, yoqsa olar kibi olursıñız, dey. Yani kerçekten bir musulman yapılğan yanlışqa eger o yerde bulunsa, o yer, o şeyni devam ettirse, ne yapsa, olar kibi olur dep Allah Teala bildire. Çünki bu ayetniñ soñunda iç şübesiz Allah munafıqlarnen kâfirlerni cehennemde bir arağa ketirecek dey. Nisa suresi 140-ncı ayet. Bu sebepten, ürmetli musulmanlar, musulman aqıllı insandır. Bizim bayramlarımız uydurma bayramlar degildir, Allah Taalânıñ yollağan bayramlarıdır. Ve böyleliknen em Allah Taalâ razı, em zenginler razı, em fuqareler razı, bütün insanlıq bahtlı, saadetli. Böyle bayramlardır, kerçek manada bayram. Yoqsa, yapılğan israflarnen, olmaycaq patlamalarnen, atmalar, o qadar aç, suvsuz insan olğanda yapılğan israflar, yanlışlar. Bunı bizler musulman olaraq bilmek kerek, uyanıq olmaq kerek bu mevzuda. Bizim içün yılbaşı başqa künlerden farqı olmamaq kerek. A, insan ne yapmaq mümkün? Bir, doğru, bir yıl keçe, kalendar, taqvim künü deñişe. A, insan ne yapmaq mümkün? O yerde özüni esapqa çekmek mümkün. Bir sene keçti. Men bu bir sene içinde neler yaptım, neler yap olamadım, Allah içün neler yaptım, dep, kelecekke yapamağan şeylerni yapmağa tırışmağa ve Allah Taalâdan hayırlı, güzel yıllar, ömürler tilemeye mümkün. Amma iç bir şekilde başqalarına beñzep, Bu yılnı, bu künni başqaları kibi qayd etip, ne var, oturacamız, ne yapacamız, dep özüni aldatmağa da kerekmey, muhterem musulmanlar. Bizim bayramlarımız belli. Bundan da başqa eñ büyük bayramlarımızdan bir danesi de Cuma bayramı. Biz özümiz bu Cuma bayramını keregi kibi bayram kibi keçirmegenimiz içün, Soñ insanlar arap turay, başqa yerden bayram olsa da bayram bekley. Aslında o qadar güzel bayramlar bar. Bizim özümüz, biz onı özümiz bayramğa çevirmek kerek. İşte o vaqıtte ne bala-çağa, ne başqaları bayram beklemez. Allah Teala cümlemizni yanlışlıqlardan, batıl şeylerden saqlasın. Doğru yoldan ayırmasın Allah Teala. Lillahi Teala el-Fatiha.